Salasun la yaltaquli yaumal qiyamah. Wa in shalla, wa in zaka, wa in shama. Lhèe boh manusia han meurumpok Nabi singoh lam syeuruga. Wa in shalla, seukalipun jih seumayang, wa in zaka, seukalipun jih boh zakeuet, wa in shama, seukalipun jih puasa. Soe ureueng nyan? Rajulun yu'azzikul ibna, ureueng han tem jok aneuk bak teumpat beuet. Nyan han meurumpok Nabi. Adapun gak jok geupiléh-piléh. Nyang tari-tari, nyang lagak-lagak, akeubit, akeupot, hai kon han jeuet-jeuet. Tapi nyang bak dayah, nyang capi-capi, nyang itam-itam, nyang juleng u dayah. Oh, jeuet keu teungku yo tu. Jok aneuk bak beuet mi, teuma aneuk jeuet meuleu-leu na jok bak beuet. Karena aneuk nyan rahmat. Maka lam kitab An-Nawadir geupeugah, com aneuk com rahmat. Nyang keujeuet lam kitab nyan geupeugah com-com limong macam. Cit deungoe lôn peugah cara com-com lé malam nyoe, bèk meurumpok tembok, tembok neucom droe teuh. Nyang peurtama com rahmat, com aneuk. Nyang le rahmat bak ma. Karena aneuk keu tinggai sayang droe mi kan. Prih lé neucom, prih lé neucom. Yah na geucom sigoe-goe. Asai ka geucom yah ka iklik aneuk miet. Peue han iklik mangkeunong kuméh geuh. Kuméh lagèe kawat kreueh. Peue han iklik teuma. Teulom rahmat le aneuk. Meuseu tanyoe na aneuk 10 boh atawa 12 boh lagèe ureueng-ureueng awai nyak, nyan singoh minggu. Sikula pre neubeuet bi pre gata. Man 10 dua blang, man 10 dua blang. Trok keudéh u blang sidroe pula rambu. Sidroe tarek rambu. Sidroe tak bulèe ateueng. Sidroe jak bloe ie. Yah ngon ma icok rangkang cupé-cupé teumui keudroe geuh. Hana payah treun le aneuk. Com aneuk, com rahmat. Nyang keudua, com mulia. Com ibunda, com mak. Woe bak ureueng chik tacom jaroe geuh. Adak tanyoe mi woe bak ureueng chik kan sithon dua goe tanyoe meuranto. Nyoe kebiasaan ureueng barat nyan gak meuranto, rata sagoe gak meuranto, gak mita raseuki. Woe bak ureueng chik puasa sigoe, haji sigoe. Sithon dua goe woe. Meunan sit tanyoe kadang-kadang sampoe rumoh hantom tawoe bak ureueng chik. Woe bak ureueng chik. Woe watèe uroe raya. Nyan woe watèe uroe raya pih macam-macam model. Ladôm modal woe bak ureueng chik watèe uroe raya, ladôm. Saka sikilo. Kuéh uni bih saboh. Po aneuk peuet boh. Dam rumoh ma sigoe minggu. Abéh breuh ma sikhampang. Watèe woe lakèe manok lom dua boh. Geukheun lé ma lagèe nyan kawoe, dah hana kawoe lé pih jeuet. Puwoe lagèe nyan woe papa ureueng chik. Tawoe bak ureueng chik tapuwoe kuéh beumangat-mangat. Kuéh-kuéh bèk Forest. Até geupajoh meulipih babah geuh. Peue kuéh nyoe nyak? Bèk Forest, mak. Oh, ka Forest. Hai ureueng tuha tapeugah nyoe jih geujaweueb. Nyoe dari Meureudu tapuwoe adèe-adèe Kak Nah, adèe Kak Lah, adèe Kak Ti, adèe Kak Phah. Nyoe mungken uroe teuk hinoe di Pimane akai meukat apam ka jiwoe. Nyang paih bak meukat apam nyan tré daripada buet. Ai mi laén bahasa. Nyoe bak tanyoe kan Bireuen keu bingkang ikheun kan? Bingkang boh bi, bingkang teupông. Trok Meureudu ka adèe. Teuh soe madèe pih malam-malam nyan. Laén bahasa, han saban bahasa mieu. Lagèe hôi kan? Ha, lôn hôi droe teungoh lom. Nyoe Aceh rayeuk, nyoe Pulo Aceh tawök ikheun. Lôn mulod phon meurusak keunong di Pulo Nasi, Pulo Aceh. Tawök. Nyoe teungku kutawök droe lom. Peue tawök? Rupanya hôi. Laén bahasa, ha, bingkang ngon Meureudu tanyoe idéh adèe. Lagèe boh rorom mi. Nyoe bak tanyoe Bireuen kan boh rorom, nyoe Pidie Jaya boh duek beudôh. Pakon boh duek beudôh, watèe masak ibeudôh. Geukheun boh duek beudôh. Nyoe Nagan Raya boh meukeucrét. Pakon ikheun boh meukeucrét, watèe takab ipoh lam geulinyueng gob. Geukheun boh meukeucrét, han saban bahasa mi, laén-laén bahasa. Boh piek, bak tanyoe boh piek. Nyoe Meulaboh boh pok. Nyang meukat boh piek, nak bloe boh piek, hana Meulaboh boh pok idéh. Han saban bahasa. Lagée blang mi, blang. Nyoe ateueh timu ikheun amah. Padub amah na meu-o kali nyoe peue amah lôn meu amah na mamah. Aceh Utara umong. Padub umong na meu-o, lhée umong, peuet umong, limong umong. Trok bak Bireuen kapék. Nyang meu-o lam pék lôn dak jai bileuteueng. Nyan meunyoe pék takheun di Aceh Timu, ilho-lho lam blang. Lôn ka lheueh meuramah lalu thok, teungku bék meupék-pék that. Nyan, han saban bahasa. Han saban laén bahasa. Tanyoe ngon walau saboh Aceh bahasa jih laén-laén. Lagée nan gampông, nan gampông di Samalanga nyan, tunong dayah Abu na saboh nan gampông nan Desa Meuluem. Meuluem. Oh, tapidato kok hék tabri penghormatan. Penghormatan kepada keuchik Meuluem. Kui mu Meuluem. Tuha peuet Meuluem. Teuma meunyoe ureuëng nyan ka geumeuluem, dum tadong. Geutameuluem cit. Di Banda Aceh na saboh nan desa Lam Kubu. Penghormatan kepada keuchik Lam Kubu. Kui imum Lam Kubu. Tuha peuet Lam Kubu, tuha lapan Lam Kubu. Mam nyoe ureuëng nyan Lam Kubu tu nyoe keu corona ijok malam nyan. Lé watée telepon mantong teungku nyoe na watée tanggai seukian, oh, tanggai nyoe teungku buleuen nyoe. Pat roh dakwah teungku Lam Kubu. Oh, hana jadi lôn. Hai lôn. Nyoe babah peukara kubu ka lôn piôh lé ai lôn. Abah hai muka wan nangkir meurusan tu. Roh nyoe wan peugah jeuet gom tu. Saboh peutanyaan 30 roh habéh-habéh dijaweueb. Hai ka Lam Kubu nyan teungku, hai Lam Kubu nan gampông. Oh. Nan gampông. I Nagan Raya na saboh nan desa Ujong Fatihah. Lewat simpang peuet Jram Ujong Lami. Selamat datang di desa Ujong Fatihah. Sama dengan kan waladhdallin. Nan gampông bulu ureuëng awai. Ka kon nyan nyang peureulée peugah. Dan le nan gampông laén dum. Nyang di daerah Beurnun u dalam nyan, Pulo Keunari nyan. Hana meureupu-reupu nan gampông. Ka nyang peureulée peugah com mulia, com ibunda. Nyang keulhée com peutinggi. Com ulama, gurée tacom, imum lam gampông com jaroe, gurée gampông, gurée batabeuk alé ba jameun tacom jaroe. Ulama-ulama trok tacom jaroe, tabalek-balek tacom, com peutinggi. Nyang keupeuet com ibadat, com Hajar Aswad. Hajar Aswad ni idéh bak sagoe Ka'bah. Hana lam seulawah. Nyang keulimong com syahwat, nyoe limong boh com geupeugah lam kitab An-Nawadir. Ka peue nyang peureulée peugah bunoe, ureuëng han tem jok aneuëk bak beuet, ureuëng nyan han meurumpok ngon Nabi. Nyang keudua, ureuëng han tem beuet, beungéh keu teungku seumeubeuet. Na hinoe? Na? Oh, meunyoe na, ci dau ukeue. Lé han geutem jak beuet keu teungku beungéh, nyoe han meurumpok Nabi ureuëng nyan, hormati gurée. Walau gurée nyan gurée alé ba, gurée mantong takrib teuh, tahormati. Kadang-kadang nyang meunoe si prinsip teuh, akai teuh. Bang ka malém teuh, ka jeuet tabaca mahli, tawoe gampông gurée alé ba, ka jeuet bahan olokan tanyoe. Hana taboh yum lé, bék. Hormati gurée. Walaupun gurée nyan gurée alé ba, gurée mantong takrib, hormati dia. Geujikheun lé ureuëng kheun meunoe kheun. Mangat-mangat masakan warong, peunajoh amphon dum ureuëng kaya, beuthat that leumah beukulah lam ôn, tapi bék harôm watée tabuka. Meugah-meugah peujabat gampông, keupala duson, tokoh peumuda, beuthat that leumah teungku lam gampông, tapi gurée phon yoh beuet alé ba. Manyang-manyang Gunong Seulawah, leubeh lom meugah Gunong Gurutée. Peureulée keu teungku kon watée susah, lé nyan takeubah han taniet gurée. Manyang-manyang bintang di langét, cahya mublén-blén keunoe u donya. Peureulée keu teungku ka 5 minét, lé nyan ta-unyét tahina-hina. Kamoe peundakwah ureuëng peudato, sigoe-goe saho syiar agama. Sabe tée malam sabe teulat woe, peurumoh éh sidroe ngon pih hana. Adak na aneuëk meudua lhée droe, seubagai geulantoe ngon peugah haba. Sabe tée malam pikeran ka syoe, jipreh woe lakoe malam ka jula. Nah, keuneuk. Lah na aneuëk dua lhée droe, na keungai peugah haba. Mai tanyong lé ureuëng tanyong, "Hai Teungku, ka dum neujak tiep-tiep malam?" "Ék na aneuëk miet." Alhamdulillah, lôn mi ka peuet nyoe. Peuet ka, indunoe mulông peuet ka. Nyan ék tapike ngon geutanyoe hana cre meusipadé éh ngon peurumoh, meusaboh that aneuëk miet. Alah peubuet lam kama lagée aduek-duek. Ureuëng até beuet beungéh keu Teungku seumeubeuet, ureuëng nyan hana meurumpok ngon Nabi. Maka jih hormati gurée. Dak geulakée péng buleuen, péng mupép-pép teuh. Maté ai geupeugah péng buleuen nyoe, buleuen nyoe ka tamah 5.000, ka peugah Teungku ai péng buleuen gua kah peue minyeuk geujép. Nyoe Teungku lakée, nyoe bak teumpat laén umong-umong blang neupeubloe. Nyang keulhée ureuëng mantong peunyakét até. Peunyakét iri, peunyakét dengki, peunyakét khianat, mantong na bak gobnyan. Nyan meurumpok Nabi. Nyan meunyoe na peunyakét nyan bak geutanyoe, ibarat api membakar kayu nyang sangat keuring, meunan geupeugah lé Imam Ghazali, meunan ipajoh ibadah geutanyoe lé peunyakét iri hati, dengki, khianat. Peulom khianat membawa laknat ateueh droe teuh. Neupatéh mi khianat membawa laknat ateueh droe teuh. Neupatéh. Sidroe lakoe hawa buka puasa ngon boh rom-rom sabe-sabe. Seupôt sa boh rom-rom, seupôt dua boh rom-rom lam buleuen puasa. Tiep-tiep seupôt geuramah dukong lé peurumoh geuh. Bak seupôt keu-15 timbul khianat istri kepada suami. Ha, ék taramah dukong tiep-tiep seupôt. Geupeugah jih boh rom-rom lhée boh boh rom-rom. Bibi boh u boh rom-rom. Peuduek ateueh meja. Nyang namanya ureuëng hawa buka puasa ngon boh rom-rom, walaupun beuban mantong giléng, teutap boh rom-rom geupeujoh. Ka kheueh rab jeuet buka puasa ureuëng inong peuduek meukeunah bak bahô, ureuëng agam sajadah, kareuna lheueh buka puasa langsong meulasah seumayang maghrib. Ka kheueh jeuet buka puasa, lakoe lheueh geujép ie dua neuk geukab ju boh rom raya bunoe. Watée geukab boh rom raya, ipo ie boh rom keunong seuleukom peurumoh geuh. Peurumoh hana geu-eu ie boh rom kana bak leukom. Geujak ju meulasah geudong sakeue ureuëng inong. Lheueh assalamualaikum saleuem, assalamualaikum saleuem. Geukheun lé ureuëng inong likot, "Hai kak, peue neuseumayang sang meuhadah lagoe?" "Peue keuh meuhadah baroe bak leukom manoe?" Ci neueu lé boh rom bak geu-eu bit. Rupanya ie boh rom. Nyan keuneuk ureuëng khianat membawa laknat ateueh droe teuh. Nyan mi bék lé na peunyakét nyan bak geutanyoe nak meurumpok deungon Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka keumbali keu laptop. Nyang pula dan neupeugah kafé harbi bunoe nyan makhluk hina, leubeh hina daripada binatang peue aki neupeugah Nabi. Nyang keulhée makhluk hina neupeugah Nabi zina muhsin. Sidroe ureuëng ka lheueh peureunah beusuami geumeuzina ngon lakoe gob. Sidroe ureuëng ka lheueh peureunah beuistri geumeuzina ngon inong gob, nyang geupeunan zina muhsin. Huköm Islam cok glöng bak simpang rhom beumaté. Ureuëng gohlom peureunah meunikah meuzina jilét 100 goe wé. Ata meuzina ureuëng nyoe macam-macam, na lam meuzina 3 minggu sigoe, na nyang meuzina sibuleuen sigoe, na nyang meuzina sithon sigoe, na nyang meuzina lagée olahraga. Nyan makhluk hina, makhluk hina. Ureuëng ka lheueh meunikah meuzina, makhluk hina. Nyang keupeuet makhluk hina asée pungo, peugah Nabi. Sabab teungku asée hana pungo teuhoreumat, geuiktibarkan huköm, bak saboh uroe sidroe ureuëng neujak lam gunong, neumé ié tok saboh tima ngon tueng ie seumayang. Trok teuk asée hana pungo, grah ie asée nyan bak watée nyan. Teuingat ureuëng nyang mé ié tok saboh tima, óh lôn bi ié keu asée hana ngon lôn tueng ie seumayang. Óh hana lôn bi ié keu asée, maté asée. Dalam agama Islam memutuskan hukum pada waktu itu, cok ié bi keu asée. Surah hana ngon tueng ie seumayang jeuet surah teurimong. Trok teuk ureuëng hana seumayang, grah geucit. Han geubi-bi ié pada ureuëng hana seumayang nyan, bah beugrah keudeh dan bah maté keudeh. Nyan dum hina ureuëng hana seumayang. Teukeudi tanyoe meusaboh rumoh tan seumayang. Yah hana seumayang, peurumoh hana seumayang, aneuëk hana seumayang, meulintée hana seumayang. Nyan meunurot lôn han cocok takheun rumoh. Peue si teungku nyang cocok takheun? Wai. Hai weueh! Nyang keulimong, makhluk hina tarikus shalah. Sombong nyang paleng besar sombong ialah manusia nyang tidak mau sujud kepada Allah siuroe simalam limong boh watée. Man taraka farzan wahidan kutiba ismuhu ala babin nar. Barangkasoe tinggai saboh keuwajiban seumayang, teutuléh satu namanya singoh bak pintoe neuraka. Miseue nan geutanyoe Rabumah bin Pom. Tinggai seumayang saboh watée meutuléh nan geutanyoe pintoe neuraka. Tinggai seumayang limong boh watée, 5 kali 5, 25 boh nan geutanyoe pintoe neuraka. Dan tinggai seumayang sithon 360 uroe kali 5, 1800 boh nan geutanyoe pintoe neuraka. Dan tinggai seumayang 2 thon, 3 thon, 4 thon kali keudroe. Teuma teungku dub nan ka jai nan geutanyoe bak pintoe neuraka. Neuraka nyan ék jeuet peutamong lom ureuëng laén? Han. Pakon, man saboh ka taborong geutanyoe di donya kon. Nyang peureulée peugah peue ureuëng muda-muda, dara-dara pernah lengah, pernah tinggai seumayang. Kiban cara tali nan nyan bak pintoe neuraka. Oh ma teungku ék tem li lom, asai tatem li teutab li. Lôn peugah cara li mi. Lôn peugah. Tapi bék neupeugah-peugah bak gob. Cara li takada seumayang. Oh, ka jameun ka kuteupue. Tatem sagai nyang han. Kiban masalah kada, tanyong bak teungku-teungku, tanyong bak ulama-ulama. Bék teungku hana makna pih. Teungku keudroe, tanyoe keudroe teuh. Teungku hanya sibagai ureuëng seumanoe manyét sagai. Nyoe dua uroe teuk hana rhot teungku seumanoe manyét, sabab ka na dosmir. Meuninggai ureuëng keudeh ju. Ya, ureuëng hana seumayang makhluk hina leubeh hina daripada binatang peuaki. Karena dosa yang paling besar ialah dosa meninggalkan salat. Nyan dosa nyang, nyan indatu dosa. Maka ureuëng pasék, ureuëng tinggai seumayang pasék. Nyan ureuëng ikheun ureuëng pasék. Ureuëng hana lé tinggai seumayang nyang ka adé ikheun. Lagée bak syarat jeuet saksi nikah Islam, balek, makai, laki-laki, adilun. Mana adilun nyoe bék lé na maksiet ubeut, bék lé na maksiet rayeuk. Maksiet ubeut mantong, ka adé bak akhé jameun. Artinya hana lé tinggai seumayang nyan, nyan hana lé pasék ureuëng. Nyan ka golongan ureuëng adé, ka jeuet geudong saksi nikah. Maka dosa yang paling besar ialah dosa meninggalkan salat. Bahkan Allah geulhom bala keu saboh-saboh kawöm karena meninggal perintah Allah Subhanahu wa Taala. Bahkan Allah dulunya geubri bala kepada kaum Nabiullah Nuh alaihissalam. Nabiullah Nuh geudakwah Islam. Ka patéh lôn, ka patéh Allah. Tapi pengikutnya tidak mau patuh kepada Nabiullah Nuh alaihissalam. Sehingga lam kitab Qisasul Anbiya, Allah geupeurintah bak Jibril, "Jibril, kirém saboh bijéh kayée keu Nabi Nuh yue pula." Pula di kayée nyan ho treb ho rayeuk, sehingga kayu itu membesar. Peurintah lom Allah bak Jibril, "Jibril, peugah bak Nabi Nuh yue koh kayée nyan yue peugét beutra." Geukoh teuk. Lam riwayat nyan geupeugah tukangnya tiga orang. Lheueh geupeuet kayée jeuet keu kapai, geutanyong Nabi Nuh bak tukang nyan ban lhée, "Gata ka lheueh tapeugét beutra lôn, padub lôn bri upah keupada gata?" Jaweueb tukang nyan, "Nabi Nuh, kamoe hana peureulée upah. Kamoe hana peureulée péng. Kamoe neupeukawen mantong saboh-saboh sapo." Lam até Nabi Nuh, "Pat aneuk nyan si Kanaan tok aneuk saboh, laén nyang na i rumoh keulidée saboh, miong saboh." Meunan meutuléh lam Qisasul Anbiya. Ka keuh peukawen di tukang nyan. Sigoe-goe keu woe bak Nabi Nuh. Geutanyong Nabi Nuh, "Gata ka lheueh neumeukawen ngon awak nyoe lôn, peue na keujadian?" "Hana, Ayahanda. Nyang na ureueng inong lôn kuat that ceumukée." "Oh, berarti roh mi keu gata." Nyang keudua, "Hana, Ayahanda, nyang na ureueng inong lôn kuat that toh-toh geuntot." "Oh, keulidée roh gata." Ka keuh seuleusai kapai mandum, rakyat nyang hana patéh Nabi Nuh mandum jak toh ék lam beutra. Lam riwayat nyan geupeugah, ureueng-ureueng buta toh ék lam beutra Nabi Nuh. Gobnyan nyang han deuh geukalon, geuék geuraéh-raéh, kiban cara beugeuteumé toh meusigoe lam beutra. Ka keuh rhot goe teuga-ék nyan, rhot geulang ék, nom geuh. Ban nom geuh upi-upi di mata. Bak geupi-upi geubleuet, blak teubleuet. Ka deuh donya. Geuwoe gampông, itanyong lé ngon, "Hai, padahai kamoe ubat beurakon buta keu lagoe. Na ka teupat ubat?" "Ih, lam bitra neubinoe deuh ubat." Ka kamoe diyun-diyun jak cok. Na nyang puwoe dua boh jerigen sapo. Lhèe boh jerigen, peuet boh jerigen. Sakét mata, upi bak mata. Sakét pruet, jeuet dua boh sendok teh. Keulebihan neubi lé Allah, mukjizat neubi lé Allah, ék jeuet keu ubat. Bèk neuwoe eunteuk nak teh ngon ék droeneuh. Malam sa teuh. Ka keuh Nabi Nuh soe trok ureueng teulat. Hai ka bi lôn saboh jerigen, bèk saboh jerigen sagai droe, kreh. Ka keuh mè tisu, mè gapeuh. Dalam lungkuik nyan ka mula-ula tinggai dendeng kreh, woe keulai, jeuet keu ubat. Ka keuh kheun Nabi Nuh, "Istriku ék lam bitra." Hai tem. "Anakku Kanaan naik ke bitra." Tidak mau. Hai tem ék. Ka keuh nyang tem-tem ék sagai. I langèt geupeutreun ujeuen lé Allah, i bumoe geupeuteubiet ié lé Allah. Karam nanggroe nyan mandum maté. Nyang seulamat nyang keuh lam bitra. Tsunami baroe teuk 9 meter ié geubi lé Allah. Bukti 9 meter lheueh seurôt ié, leumo ateueh keudè. Soe peuék kon bu ié. 9 meter. Tapi Allah beri bala kepada kaum Nabiullah Nuh, gunong-gunong geupeunguap lé Allah, mandum maté. Nyang seulamat nyang keuh lam bitra. 10 Muharram meusareueng bitra di ateueh bukét. Geukheun Nabiullah Nuh bak iték, "Iték, siat kalon ié siat, na ka." Dru ipo iték. Ka lhèe uroe hana woe-woe. Bak iték teuh ié kapah. "Marpati, ya kalon ié siat, na ka." Dru ipo marpati. Na siat ka iwoe. Ikheun lé marpati, "Nabiullah Nuh nyoe keuoh noe ié. Keunan mi mirah aki marpati, nyang keuéh mirah aki nyan ié." Geumeudoa Nabiullah Nuh keu marpati, "Ya Allah, neubi ya Allah binatang nyoe beujinak ngon manusia, beusayang lé manusia, sehingga marpati tasayang lé geutanyoe. Neupeulara droen dua boh bak dampông rumoh, lôn dua boh." Pakon doa Nabiullah Nuh. Teungoh-teungoh geumeudoa Nabiullah Nuh keu marpati, meutrok di woe iték. Pakon hana ka woe ka lhèe uroe? Jaweueb iték, "Kulok-lok lubok. Lôn nom-nom keudroe lôn." Geumeudoa Nabiullah Nuh keu iték, "Ya Allah, neubi ya Allah binatang nyoe bèk jeuet ipeumanyang," sehingga iték han jeuet ipeumanyang. Pat na iték nyang po sampéng pesawat kapai terbang, nyoe na neupeugah bak lôn. Dan ya Allah, neubi binatang nyoe beumeurok-rok bak leubeueng rumoh ureueng. Nyan doa Nabiullah Nuh alaihissalam. Pakon Allah geubri bala kepada kaum Nabiullah Nuh? Karena ingkar Allah, ingkar Nabiullah Nuh. Pakon Allah geulôn bala keu umat Muhammad? Ingkar Allah dan ingkar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. "Wa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka wa nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma." Siman-siman nyang berpaling daripada peringatan-Ku, kheun Allah, hai patéh lé peringatan Allah, Allah geupeuudeb hamba nyan seumpit até jih, seumpit rezeki jih, seumpit pikeran jih. Pakon até seumpit, pakon pikeran seumpit, pakon rezeki seumpit? Karena kita berpaling daripada peringatan Allah. Peue nyang tapula teungku jeuet keu peunyakét? Tapula padé ikai dikoh. Taboh plastik, plastik peuruhong. Hana mampan plastik, taboh seng. Gok seng geububueng rumoh ureueng, ureueng lam blang dum seng. Seng hana ruhong, tikoh ka u dalam. Lhèe uroe tamong, wallahu a'lam. Hana mampan seng, kontak ié ngon listrik. Kontak blang. Atawa malam-malam di daerah Pidie Jaya, ada keu lampu cek-cek di lam blang. Tapi keupeu disko lam blang. Panyai kontak ié na maté tikoh, tapi tikoh teutap iseurang. Taakui atau tidak taakui, tikoh nyan teuntra Allah. Pakon jak pajoh bijèh geutanyoe, umong geutanyoe? Karena geutanyoe ma peunyakét. Maka Allah geupeurintah bak malaikat geuyue jak teumanyong bak binatang. Malaikat phon ka teumanyong bak si bantong. "Bantong, kok itam goh gata?" Jaweueb si bantong malaikat, "Memang lôn itam hi lôn. Tapi malaikat beuneuteupeu di watèe, di kutika, lôn ucapkan zikrullah, lôn ingat akan Allah." Jawaban si bantong. Malaikat ka tanyong bak keubeue, "Keubeue, kurah that gata goe, lôn tatôk èk inan, tatôk ié inan, takeumubang lôn inan." Jaweueb keubeue malaikat, "Memang lôn tôk èk inoe, lôn tôk ié inoe, lôn keumubang inoe. Tapi malaikat beuneuteupeu di watèe, di kutika, lôn ucapkan zikrullah, lôn ingat akan Allah." Jawaban keubeue. Malaikat ka tanyong bak glang, "Glang, droe ka na meuri ulée, na meuri iku lagoe?" Jaweueb glang malaikat, "Memang lôn hana meuri ulée, hana meuri iku, tapi malaikat beuneuteupeu peue di watée di kutika ucapkan zikrullah, lôn ingat akan Allah." Jawaban glang. Uroe nyoe tatanyong teuk bak manusia, "Hai manusia hai, na geubri nafsu lé Allah, na geubri akai lé Allah, hantom peureunah ka ingat Allah, hantom peureunah ka seumayang, hantom peureunah ka jak masjid, hantom peureunah ka jak majlis taklim." Soe geutanyoe keu binatang lhée bunoe? Jawabannya ada pada diri kita masing-masing. Sambong lom ayat nyan, Allah geubangkét singoh i blang padang mahsyar lam keuadaan buta. Qala lima hasyartani a'ma, pakon neubuta lôn ya Allah, wa qad kuntu basir, sedangkan lam donya ya Allah deuh lôn keumalon, deuh lôn ngieng ini, deuh lôn ngieng itu, pakon neubuta lôn. Geukheun lé Allah, ka lôn peutrön ayat lôn, ka lôn peutrön Nabi lôn, tapi droe ka abaikan ayat lôn, ka abaikan Nabi lôn. Makanya kamu pada hari ini diabaikan. Meunan geupeutimplak tanyoe singoh lé Allah i blang padang mahsyar. Allah ka lheueh geupeutrön Quran, Allah ka lheueh geuutus sidroe rasul, yakni Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na taikot Nabi uroe nyoe, dan na taikot sunah-sunah Nabi uroe nyoe. Sunah Nabi ada yang wajib dan ada yang sunat. Adapun sunah Nabi yang wajib, khatan. Makna khatan mi peusunat. Maka wajib laki-laki peusunat, wajib perempuan peusunat. Karena itu sunah Nabi yang wajib. Adapun sunah Nabi yang sunat, sie keureubeuen. Na raseuki neubi lé Allah haji dan sie keureubeuen, nyan sunah Nabi nyang sunat. Haji ukeue na lom raseuki sie lom, sunah Nabi nyang sunat. Haji ukeue na lom raseuki sie lom, sunah Nabi nyang sunat. Haji ukeue na lom sie lom, sunah Nabi nyang sunat. Sie hakikah. Lahé aneuk agam sunat sie hakikah dua boh kaméng. Lahé aneuk inong sunat sie hakikah saboh kaméng. Pajan geuyue sie hakikah? Umu 7 uroe aneuk geuyue sie hakikah, geuyue tahallul. Makna tahallul cukô ôk atau koh dua aneuk ôk. Tahallul itu dinamakan tahallul sunat. Adapun bagi orang yang melakukan rukun kelima haji atau umrah, nyoe beureumikat nyoe di Bir Ali nyoe Madinah phon trok teuh. Kemudian taék moto Simpati Star nyang bak geutanyoe, bus lagée model Simpati cit, atau lagée model Kurnia, dari Bir Ali Madinah keudéh Meukah 8 jeuem peurjalanan. Nyan iplueng moto 120. 8 jeuem 120. Tuan thôn 2017 jak, ikeue dah binéh supée lôn duek. Neueu di na kilometer iplueng moto bék lôn deungoe gob peugah, memang beutôi. Watèe 100 bala moto. 8 jeuem keudéh Meukah. Trok Meukah, beuruduk balek tanyoe, kemudian tatawaf Baitullah. Kemudian taék sa'i, Safa Marwah, Marwah Safa, Safa Marwah, Marwah Safa, Safa Marwah, Marwah Safa, Safa Marwah. Inna Safa wal Marwata min sya'airillah, faman hajjal baita aw i'tamara fala junaha alaihi ayyatawafa bihima. Tujoh goe tanyoe Bukét Safa, tatahallul, tacukô ôk, atau takoh dua aneuk ôk, tahallul itu dinamakan tahallul. Oh, mak teungku, han sempat tasie akikah umu 7 uroe, 14 uroe. Han sempat 14 uroe, 21 uroe. Han sempat 21 uroe, 44 uroe. Han sempat 44 uroe, 100 uroe. Han sempat 100 uroe, sigohlom balek na sunat bagi yah sie akikah keupada aneuk. Nyoe sunnah Nabi. Dalam teungku sunnah Nabi koh ukée, beungoh Jumat koh ukée, beungoh Senin koh ukée, beungoh Keumis koh ukée, sunnah Nabi. Dalam sunnah Nabi beusugi sikat gigoe. Pajan meusugoe, beudôh éh beungoh beusugi. Pajan sikat gigoe sunnah Nabi, neuk seumayang malembong boh watée. Tapajoh makanan nyang mubée babah sikat gigoe. Itu sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Banyak sekali sunnah Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka singoh geupeutimplak i blang padang mahsyar, lalu lôn peutrön ayat lôn, Nabi lôn, tapi droe ka abaikan ayat lôn, ka abaikan Nabi lôn, makanya kamu pada hari ini diabaikan, meunan geupeutimplak lé Allah di blang padang mahsyar. Oleh karena demikian, lagée tanyoe peugah bunoe, rantauan hinoe lam donya menuju satu alam yang kekal abadan abadi, yakni negeri akhirat. Maka lam surah Yasin Allah neupeugah, "Inna nahnu nuhyil mauta." Keubiet-keubiet bak saboh saát singoh akan lôn peuudeb ureuëng-ureuëng nyang ka maté. "Wa naktubu ma qaddamu," lôn yue catat mandum. Segala perkara dan peristiwa yang kita perbuat dalam dunia ini, mulai daripada umur balignya. Balig geutanyoe ureuëng agam rajulun 15 thon, ureuëng inong trok mén. Dari 15 thon sampoe uroe nyoe, na nyang ka umu 30, na nyang ka umu 20, 50, 60, 70, bahkan na nyang ka 80 thon ka umu teuh. Catatan geutanyoe nyan mandum ka na bak malaikat katibin. "Faman ya'mal mitsqala dzarratin khairan yarah." Kebaikan yang kita perbuat dalam dunia ini sebiji zarah tertulis pada catatan malaikat katibin. Sebaliknya, keburukan yang kita perbuat dalam dunia ini sebiji zarah juga tertulis pada catatan malaikat katibin. Wa asarahum, bina peukara dan ide-ide. Ide keu keuluwarga, ide keu gampông, ide keu nanggroe. Deungon sabab pikeran geutanyoe munoe keujadian, nyoe geupeunan asar. Makna asar beukasan. Jadi, peue treuk ide tanyoe terhadap keluarga yang kita pimpin, anak dan istri kita. Apabila ide itu baik, meninggal sang suami mengalir pahala suami geuwoe bak Allah. Pemimpin gampông peue treuk ide terhadap rakyat-rakyat yang dia pimpin. Apabila ide itu baik, meninggal sang pemimpin, mengalir pahala watée pemimpin geuwoe kepada Allah. Begitu juga Pak Camat, Pak Bupati dan terusnya ke atas. Apa idenya? "Wa kulla syai'in ahsainahu fi imamin mubin." Ubena peukara nyang tanyoe peubuet teusimpan deungon rapi, meusaboh titik hana meutuka. Beda deungon catatan sabe-sabe bendahara di gampông. Tatuléh beungoh teuseupôt ka meucucue. Wa amma, dan adapun catatan malaikat katibin, meusaboh titik hana meutuka, singoh bak uroe kiamat catatan nyan teuha mandum. "Wa nufikha fis suri fa idza hum minal ajdasi ila rabbihim yansilun." Watée teutiup sangkalkala nyang keudua. Sangkalkala nyang peurtama yakni kiamat donya, sangkalkala nyang keudua prét-prét teuduek ateueh kubu teuh, nyang kinan tadu naseb apa yang kita perbuat dalam dunia ini. Kebaikankah atau keburukankah, itu semuanya tergantung pribadi kita masing-masing. Karena dalam dunia ini tiada manusia yang tidak berdosa dengan Allah. Semuanya kita berdosa dengan Allah. Apakah besarnya atau kecilnya, semuanya kita berdosa dengan Allah. Harun Ar-Rasyid, beliau khalifah yang kelima di masa Abbasiyah. Bak watée Harun Ar-Rasyid melakukan rukun kelima, yakni haji, sampailah Harun Ar-Rasyid di Padang Arafah uroe sikureueng dan jamaah-jamaah yang lain. Karena wukuf di Padang Arafah. Selesai wukuf, ureuëng laén ka abéh neuwoe, tinggai Harun Ar-Rasyid sidroe di Padang Arafah. Neuduek ateueh sineuk aneuk batée. Neutumpang keueng. Pakon neutumpang keueng? Karena tahe. Pakon tahe? Deuh sesuatu bak mata Harun Ar-Rasyid. Itulah aulia Allah. Maka bak Nabi disebut mukjizat. Mukjizat Nabi Musa, geupéh tungkat teuhah laôt. Mukjizat Nabi geutanyoe Nabi Muhammad, geupasoe buleuen lam sapai bajée, mukjizat. Mukjizat Nabi Musa, geupéh tungkat jeuet keu uleue. Nyan uleue nyan uleue tanpa ibunda. Nyang keujeuet makhluk tanpa ibunda limong droe, limong boh. Nyang peutama indatu agam geutanyoe Nabi Adam, hana ma, dari tanoh. Nyang keudua Siti Hawa, hana ma, tulang rusuk Adam. Keumudian nyang keulhée uleue nyang teujadi bak tungkat Nabi Musa, hana ma. Nyang keupeuet unta Nabi Saleh, hana ma. Nyang keulimong kibah nyang geugantoe ngon takue Nabi Ismail nyang geupeutrön Jibril di Bukét Mina. Nyang kibah nyan tanpa ibunda. Maka bak Nabi disebut mukjizat. Bak manusia disebut karamah. Kheun geutanyoe Aceh keuramat. Juga nyang teujadi karamat nyan bak Harun Ar-Rasyid. Bak watée Harun Ar-Rasyid neuduek ateueh sineuk aneuk batée di Padang Arafah, seolah-olah bak pandangan mata Harun Ar-Rasyid Allah peudeuh. Peue geupeudeuh lé Allah, seolah-olah deuh bak mata Harun Ar-Rasyid di Padang Arafah dum deuh bui dum deuh. Bui dum deuh. Di antara bui-bui na nyang bui cukôp tuha lam keulawan. Leutok yok lom. Tuha that-that. Ipeutoe bui tuha nyan bak Harun Ar-Rasyid. Itanyong lé bui tuha nyan, "Pakon tahe?" "Tahe lôn cit." "Han tahe, barô ureuëng inoe, nyoe pakon bui?" Jaweueb bui tuha, "Harun Ar-Rasyid, nyoe keuh bak teumpat nyoe gugur dosa manusia. Nyoe keuh bak teumpat nyoe rhot dosa manusia. Dosa manusia nyang wukuh baroe di Padang Arafah, bak teumpat nyoe geupeurhot lé Allah, bak teumpat nyoe geupeugugur lé Allah. Dosa-dosa nyan geupeujeuet lé Allah keu bui, geupeujeuet lé Allah keu kamoe-kamoe nyoe." Geutanyong teuk lé Harun Ar-Rasyid, "Teuma dosa lôn nyang toe?" Iseuôt bui tuha nyan, "Aan keu lôn. Lam até Harun Ar-Rasyid tuha ka dosa droe keu lagoe. Andai miseue geupeuleumah dosa geutanyoe uroe nyoe Tuhan dari mubalek sampoe uroe nyoe, dosa lôn, dosa droe mandum nyoe, sang keu lé bibé bui. Bibé na teungku, bibé gajah Thailand ka dosa teuh. Tapi hana neupeuleumah uroe nyoe lé Allah, pajan neupeuleumah? Wa nufikha fis suri fa idzahum minal ajdasi ila rabbihim yansilun." Watée teutiup sangkakala nyang keudua, prek-prek teuduek ateueh kubu teuh, nyang kinan tadu nasib, apa yang kita perbuat dalam dunia ini, kebaikankah atau keburukankah, itu semuanya tergantung pribadi kita masing-masing. Maka baik yang kita perbuat dalam dunia ini, baik nantinya dibalas oleh Allah. Keburukan yang kita perbuat dalam dunia ini, siksa dan azab nantinya dibalas oleh Allah. Contoh, sidroe raja cukup kaya raja nyan. Le kaya dermawan lom. Peue-peue nyang ilakée lé rakyat geujok. Rakyat ilakée rumoh bantuan geujok. Rakyat iyue bloe honda ngon jak geubloe. Rakyat ilakée péng geujok. Semua permintaan rakyat dipenuhi oleh raja. Bak saboh uroe geukheun lé raja, "Rakyat lôn, nyoe lôn lôn lakée bak gata sigoe. Peue-peue nyang na mudah taba keudeh u istana." Geutunyok ju jaroe rakyat geulhée droe, "Raja, meunyoe meunan siap muba ala kadar nyang na bak kamoe." Lôn tunyok jaroe tinggai di gurée tunyok jaroe phon nyoe peue taba raja bak raja. Raja cukup kaya, péng cukup jai baroe, peue taba. Bak syedara geutanyoe tajak keudeh Bireuen, trok bak toko buah tabloe ju boh apel atau anggor 15 kilo sapeue. Pasoe lam beret, oleh-oleh jak bak raja. Hai tajak bak raja, bak ureuëng kaya ka taba boh apel, boh anggor. Mungken ma raja ka pajoh boh seutui. Tanyoe boh seutui. Ureuëng dua tunyok jaroe tinggai geuhnyan nyoe peue taba tajak bak raja. Geuhnyan hana meupuba geujak ju lam lampôh soh, geupeusaho ju geulupak saboh umpang. Soe teupeue raja na peulahra kaméng jiteuteub roh. Ureuëng lumboi lhée tong ulôn tinggai di Tanoh Mirah. Hai peue na mudah kamoe sibuk peugah bata deh, bata ju saboh umpang. Oleh-oleh jak bak raja. Ka kheueh singoh uroe jak bak raja. Trok keudeh, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam," iseuôt juda raja. "Kamoe ingin menghadap raja." Seuôt ajudan, "Hana raja. Aja raja gohlom geuwoe, singoh barô meurumpok raja." "Man kamoe ka trok keu banyoe, pat na teumpat istirahat, istirahat ju. Na mess lhée boh, istirahat ju inan. Man oleh-oleh kamoe ba nyoe, pasoe lam kama maséng-maséng." Ka keu malam nyan ié tan ibi, bu tan ibi. Deuk ureuëng nyan malhée geuh. Deuk lah kama phon. Ié hana keunong malam nyan, nyan bu hana keunong, hai geupike geutarek ju umpang geuba bunoe. Bak geubuka boh apel, boh anggor, geupajoh. Puléh grah, puléh deuk geuh. Beutôi geuba nyan. Meudeuk lé kama lumboi dua. Tarek sit umpang geuba bunoe. Bak geubuka geulupak dalam. Ka geusika-sika igoe nyang bang pajoh man. Ureuëng lumboi lhée meunan sit tarek sit, gob tarek nyang pih tarek, bang geubuka bata dalam. Hanjeuet pajoh. Meunan contoh na mangat tamuphom. Jadi baik yang kita perbuat di dunia ini, baik nantinya dibalas oleh Allah. Keburukan yang kita perbuat dalam dunia ini, siksa dan azab nantinya dibalas oleh Allah. Pakon geutanyoe meuwot-wot di dalam dunia? Iblih laknatillah. Nyoe ka lheueh meujanji ngon Allah Subhanahu wa Taala. Pajan meujanji? Watée geuciptakan Nabiullah Adam alaihissalam. "Inni ja'ilun fil ardi khalifah." Hai malaikat lôn, lôn akan lôn ciptakan sidroe khalifah, sidroe manusia. Seumbah malaikat bak watée nyan, "Qalu ataj'alu fiha may yufsidu fiha wa yasfikud dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak." Ya Allah, kon neuciptakan sidroe manusia. Manusia nyan beumaksiet keu Droeneuh, ya Allah. Manusia nyan meururôh darah sabe-sabe droe, ya Allah. Sedangkan kami, ya Allah, selalu bertasbih kepada-Mu, ya Allah. Geukheun lé Allah, "Inni a'lamu ma la ta'lamun." Saya lebih mengetahui atas apa yang kamu tidak ketahui. Sehingga bak watée nyan Allah peurintah bak Jibril, "Jibril, turunlah ke bumi mengangkat segenggam tanah." Watée Jibril meugeunggam akan bumi ini, kudrah dan iradah Allah, bak watée nyan tanoh jeuet peugah haba. Ikheun lé tanoh, "Jibril, keupeue droeneuh jak geunggam-geunggam lôn? Keupeue droeneuh jak ramah-ramah lôn?" Jaweueb Jibril, "Wahai bumi, Allah berkata kepada kami, 'Inni ja'ilun fil ardi khalifah.' Allah akan geupeugét sidroe manusia deungon tanoh nyoe." Seuôt tanoh, "Jibril, ya that lôn. Ka geupeugét lé Allah manusia deungon tanoh nyoe. Manusia nyan beumaksiet keu Allah. Lôn han lôn theun apui nuraka, lôn that ya keupada apui nuraka." Sehingga bak watée nyan Jibril tidak kuasa meugeunggam sigeunggam tanah. Kemudian Allah peurintah bak malaikat Mikail. Malaikat Mikail juga tidak kuasa. Kemudian Allah peurintah bak malaikat Mikail, tidak kuasa. Kemudian Allah peurintah bak malaikat Jibril, tidak kuasa. Kemudian Allah peurintah bak malaikat Izrail, yakni malaikat Malik Maut. Watée kutika juga tangan malaikat Malik Maut meugeunggam akan bumi tersebut, jipeusumpah silagée lhée droe malaikat bunoe, tapi malaikat Malik Maut hana neupeureumeun, neucok jih sigeunggam tanah meuhadab Allah Subhanahu wa Taala. Watée sigumpal tanah sudah di hadapan Allah Subhanahu wa Taala, Allah peurintah bak Jibril geuyue siram tanoh nyan deungon peuet boh ié. Nyang peurtama geusiram deungon ié tawar, ié tabeue, jeuet keu ié babah. Maka ié babah tabeue. Keunan mi dalam beudôh beungoh nyang meurijôh-rijôh binéh bibi lagée pulo Sumatra. Nyan rasa tabeue. Keumudian geusiram deungon ié masén, jeuet keu ié reuôh. Ié reuôh masén, pane nyoe teungku hana patéh, watée hék neuwoe blang, neuwoe glé, neucilén rasa masén. Nyang keulhée geusiram deungon ié hanyie, jeuet keu ié dum. Ié dum lôn, ié dum droen rasa jih hanyie. Nyoe hana patéh, watée pileuk neucilén rasa hanyie. Nyang keulhée keupeuet geusiram deungon ié phét, jeuet keu ék geulinyueng. Ék geulinyueng lôn, ék geulinyueng droen phét. Pane nyoe teungku hana patéh, watée beudungkiek neucilén rasa phét. Geusiram ateueh tanoh nyan, geupeugötlah manusia lé Allah sesuai janji-Nya lam Al-Qur'an, yakni Adam. Geuboh ulée, bak ulée geuboh mata, geuboh ôk, geuboh idong, geuboh babah, lam babah geuboh igoe, u yup igoe geuboh takue, geuboh badan, geuboh jaroe, geuboh gaki, sempurna. Walau pih sempurna that ada kekurangannya di sana sininya. Geupeugöt mata cukup lagak. Mata geutanyoe sayu, tapi lam mata na kekurangan, na ék-ék mata. Geupeugöt idong cukup mancong lagée idong awak barat, lagée idong awak Turki. Lam idong na kekurangan, na ék-ék idong. Tapeutreuk u yup lom ék takue, u yup lom ék pusat. Peulikot gampông ék. Bék lé tapeugah ukeue. Geupasoe roh lewat ubun-ubunnya. Trok bak mata teuhah mata, trok bak idong beurusen idong, trok bak babah meugrak babah, trok bak jaroe meugrak jaroe, trok bak gaki meugrak gaki, sempurna geupeugöt lé Allah. Kemudian Allah peurintah bak malaikat, "Hai malaikat lôn, sujud gata keupada Adam." Ubena malaikat Allah bak watée nyan mandum sujud. Illa Iblis, keucuali Iblih. Iblih nyang han tém sujud. Geutanyong lé Allah bak Iblih, "Ya Iblis, ma mana'aka an tasjuda liyadih? Pakon droe kheueh han ka tém sujud keu Adam?" Jaweueb Iblih, "Ana khairu khalaqtani minan nari wa khalaqtahu min tin." Ya Allah, lôn neupeugét dari apui nyang sangat seu-uem, seudangkan Adam neupeugét dari tanoh nyang keulam seupôt. Malée that lôn, lôn kuat seumah tanoh. Kheun Allah, "Fakhruj." Meunyoe meunan Iblih, teubiet droe daripada golongan malaikat lôn, teubiet droe di bawah langét lôn, kupeukekal droe keu abadan abadi lam neuraka. Ya Allah, jeuet lôn neupeukekal abadan abadi lam neuraka. Tapi, ya Allah, berilah kebebasan untuk lôn saboh, lôn goda Adam, keuturunannya sampai trok bak umat Muhammad, finnari, na sampang ngon lôn singoh lam neuraka. Kheun Allah, jeuet. Tapi beukateupeue Iblih, ureuëng-ureuëng nyang ka kugaséh lé lôn, ureuëng-ureuëng nyang ka kusayang lé lôn, yakni aulia-aulia Allah, hana peue cuba-cuba ka goda. Nyang keujeuet mi, Iblih, jin, syaitan. Nyan indatu jih nyang keu Iblih. Sabab jin na nyang meuiman. Jin na nyang seumayang lagée geutanyoe. Jin na nyang puasa lagée geutanyoe. Bukti jin meuiman keupada Allah. Lapan droe jin tiep-tiep malam jiék u langét. Jak deungoe khabar beurita nyang ada di langét. Bak saboh malam lapan droe jin nyan jiék u langét. Ditembak i langét. Rhot u bumoe. Capiek-capiek. Jak meungadu bak Iblih, "Bos, barokon lôn ék u langét hana pernah rhot, tapi malam nyoe kamoe pék po rhot u yup. Pakon, Bos?" Jaweueb Iblih, "Jin, ci jak keudéh u Meukah. Peue na hinan nyang ka lahé nan Muhammad." Ijak di lapan droe jin nyan. Nabi bak watée nyan bak saboh masjid. Di neuseumayang tahiyatul masjid Nabi, keumudian Nabi neubaca Al-Qur'an. Itamong lapan droe jin nyan, itanyong lé jin nyan, "Droeneuh nyang nan Muhammad?" "Nyoe." "Meunyoe meunan Muhammad, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Lôn ék saksi tiada Tuhan selain Allah, dan lôn ék saksi Nabi Muhammad utosan Allah." Imeuiman lapan droe jin bak masjid nyan. Geuboh teuk nan masjid nyan Masjid Jin. Peue makna? Lapan droe jin hinan meuiman keupada Allah. Teuma Teungku, nyang geuikat lam buleuen Ramadhan, syaitan. Pat geuikat jih? Bak dapu rumoh ureuëng geuikat. Bak dapu rumoh droen, bak dapu rumoh lôn, nyang keunan geuikat lam buleuen puasa. Sakai lheueh uroe isah jih, magun, magun. Droeneuh mi meuseue magun lé lakoe lheueh uroe buleuen puasa, neutép? Neutép? Ha, meunoe geupeugah, keunoe neungieng. Ha, meunoe. Neutép buhan. Beuh, nyan jempol ureuëng inong di bimané. Meuseu that geukarat, neumagun ju keudeh. Neumagun ju, na buku. Lôn yue. Tapi na syarat. Kiban syarat, Teungku? Watée neurhah breueh, neuniet keu awak nyoe. Nyang meunan neuniet. Nyoe kutagumbu keu awak nyoe, meunan neuniet. Watée masak, bék neurugi lam pingan, neurugi lam situek. Neujok di lakoe, huh, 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 neukheun. Man Teungku durhaka, rupanya durhaka lakoe-lakoe lagée nyan. Maka Iblih bak beungoh raya jih, jak meungadu bak bos. Itanyong, la, takheun syaitan bunoe jak meungadu. Itanyong lé Iblih, "Droe keuh pat geuikat?" "Lôn bak dapu rumoh ureuëng geuikat lôn." "Padub droe na hase ka goda le?" "Rumoh nyan meusibak buleuen tai puasa, ngon sabab godaan droe." Iboh lah pangkat syaitan nyan jenderal. Tanyong bak syaitan sidroe teuk, "Droe pat geuikat, nyang tuboh-tuboh ka abéh lileh, tuboh-tuboh ka abéh hanco?" "Lôn bak rumoh ureuëng baca Quran geuikat. Roh that geubaca Quran. Izhar, ikhfa, iqlab, idgham ma'a ghunnah, idgham bila ghunnah, makhrajil huruf yang dia baca beutôi that-that sehingga tuboh lôn lileh, tuboh lôn hanco." Nyang keujeuet syaitan han jideungoe ureuëng baca rumoh, ureuëng baca Quran. Lileh, hanco. Trok ureuëng syaitan sidroe teuk, "Droe keuh pat geuikat?" "Lôn bak rumoh ureuëng baca Quran cit." "Ma ikat pakon hana lileh lagée jih?" "Saban ngon lôn baca." Meutuléh lam Al-Quran, "Na'imum muqim." Baca jih, "Naimum muqim." Lileh syaitan ngon. Lagée awak beuet lam buleuen puasa poh 12 watée. Poh 12 u yup serius ureuëng beuet, pakon serius. Na keu imum, na keu chik, na gurée-gurée, tuha peuet, tuha lapan, tuha peumuda. Poh 12 watée. Miet blaih uneuen, rukok blaih u yup. Alam nasyrah laka sadrak, wa wada'na anka wizrak. Wizrak meulasah. Nyang model-model ureuëng beuet, lileh syaitan ngon. Nyang peureulée droeneuh peugah bunoe, Iblih, jén, syaitan, indatu jih, bos jih nyang keu Iblih, ka lheueh meujanji ngon Allah, jigoda Adam, keturunannya, sampai trok bak geutanyoe uroe nyoe, umat Muhammad, finnari, na sapat ngon jih singoh lam neuraka. Nyoe program Iblis laknatillah. Maka kita umat diistimewakan oleh Allah Subhanahu wa Taala dalam kitab Nasaihul Ibad karangan Ibnu Hajar Al-Haitami, peue geukheun Nabi Adam. Ada empat istimewa yang Allah berikan kepada umat Muhammad, tiada Allah berikan istimewaan tersebut kepada saya. Nyang kheun Nabi Adam. Apa istimewaan tersebut, kheun Adam? Yang pertama, aku sekali makan buah kuldi dalam syurga, Allah turunkan aku ke bukit Himalaya, Jabal Hindi, geudeh Putra Adam. 450 thon geuklik Nabiullah Adam di bukit Himalaya, di Jabal Hindi. Belum Allah ampuni dosanya, pajan geupeuampon dosa Adam? Iho u Makkah Al-Mukarramah. 450 thon geuklik geumo bak eu, ie mata ka jeuet keu darah. Tapi belum Allah ampuni. Tapi bayangkan umat Muhammad, kheun Adam, berkali-kali dia berbuat dosa kepada Allah, setiap menit, setiap detik dia berbuat dosa kepada Allah Subhanahu wa Taala. Apabila dia mau bertobat hari ini, Allah ampuni dosanya. Itulah istimewanya kita umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, kata Adam, aku sekali makan buah kuldi, Allah pisahkan aku dengan istriku Hawa. Geupeupisah lé Allah. Bayangkan umat Muhammad berbuat dosa kepada Allah, tapi dia tidak pernah Allah pisahkan dengan istrinya. Istimewa kita umat Muhammad. Nyang keu lhée kheun Adam, aku sekali makan buah kuldi, Allah teulanjangi aku lam syeuruga. Geupeulhon Adam lé Allah, geupeulhon Hawa lé Allah. Bayangkan umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam dunia ini telanjang berbuat dosa kepada Allah. Imeulhon di umat Muhammad uroe nyoe, imeulhon bak media, imeulhon bak TikTok. Hai bajée éh isok igoyang-goyang, nak le ureuëng suka nak ibi péng. Tapi apabila dia mau bertobat kepada Allah, Allah mengampuninya. Istimewa dia umat Muhammad. Yang terakhir, yang keupeuet, aku sekali makan buah syajarah, Allah turunkan aku ke bumi. Tapi umat Muhammad berbuat dosa lam dunia, iték lakée amphon bak Allah, Allah singoh geupasoe dalam syeuruga. Nyan istimewa kita umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka kesempatan masih diberikan oleh Allah, tobat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Ibrahim bin Adham, sidroe raja kaya, le kaya maksiet. Dikna maksiet Ibrahim bin Adham geupeugah lam kitab Tauhid, watée diurot lé den dayangnya ka kon lé ngon jaroe den dayang diurot. Teutapi ngon badan den dayang diurot, nyoe ban maksiet mi eu Ibrahim bin Adham. Teungoh-teungoh diurot lé den dayangnya, itamong saboh ticém lam istana Ibrahim bin Adham. Di sampéng teumpat éh Ibrahim bin Adham na keurancang. Keurancang nyan geupeugét dari stainless teungku, anti geratan. Ha, nyoe ureuëng kaya nyan geupeugét anti geratan stainless. Nyan boh kayée geupeugah bunoe, anggô, apel, strawberry, nyoe ureuëng kaya. Nyoe tanyoe gasien keurancang jih pingan pring. Boh kayée, boh teutui, boh meuria, boh jamé, boh peue nyang meuria gampông nyoe. Itamong ticém nyan lam istana Ibrahim, icok boh apel ngon gaki ticém, ipeuteubiet u luwa. Geukalon tingkah laku ticém lé Ibrahim bin Adham. Beungéh neuh. Neuseutôt ticém nyan, ho lé ipo keunan neuseutôt, ho lé ipo keunan neuseutôt. Rupanya ticém nyan ipo bak saboh bukét. Bak bukét nyan na sibak bak kayée. Itreun ticém bak peureudée kayée. Rupanya bak peureudée kayée na ureuëng teungoh meuikat jaroe likot, teungoh disiksa lé manusia nyang laén. Ipeuhah babah ureuëng meuikat jaroe likot nyan, ipeuab boh apel nyan. Teuingat lam até Ibrahim, "Ya Allah, dumnan manusia nyan teungoh meuikat jaroe likot, teungoh disiksa lé manusia nyang laén. Mantong neubri raseuki lé Droen, ya Allah." Pulang lôn uroe nyoe, ya Allah, istana lôn cukup tinggi, dendayang lôn cukup lagak-lagak, péng lôn cukup jai, ya Allah. Tapi ya Allah, lôn peubuat maksiet keu Droeneuh, ya Allah. Ya Allah, mulai detik nyoe, ya Allah, istana lôn, lôn tinggalkan, dendayang lôn, lôn tinggalkan, lôn tobat keupada Droeneuh, ya Allah. Teumeusyhur lam kitab Tauhid Ibrahim bin Adham, aulia Allah Subhanahu wa Taala. Meunan mi ureuëng awai nyang taubat keupada Allah Subhanahu wa Taala. Meunan tanyoe akhé jameun, hana nyang hana meudosa ngon Allah keucuali aneuëk miet. Mandum tanyoe berdosa dengan Allah Subhanahu wa Taala. Apakah besarnya atau kecilnya, semuanya kita berdosa kepada Allah. Meunyoe hana tataubat, menyesal nantinya kita di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Lagée menyesal Sya'ban watée sakaratul maut, iteubiet lam babah geuh Sya'ban. Lima laisal ba'id, lima laisal jadid, lima laisal qulub. Istri Sya'ban tidak tahu apa yang diucapkan oleh suaminya. Kemudian istri Sya'ban mengadu pada Rasul, "Ya Rasul, suami lôn Sya'ban ka geuwoe pada Allah. Teuma na lhée boh kata-kata iteubiet lam babah suami lôn. Lima laisal ba'id, laisal jadid, laisal qulub. Apa itu, ya Rasul?" Nabi menjawab, "Wahai istri Sya'ban, suami gata bak saboh uroe watée mantong udeb neujak lam seupôt neuba suwa, na ureuëng hana bajée, ikrib-krib. Bék neuba suwa keunoe, lôn hana bajée." Neucok bajée tuha Sya'ban silapeh, geujok keu ureuëng hana bajée nyan, sehingga catatan bajée tuha nyan deuh watée sakaratul maut. Sehingga iteubiet lam babah Sya'ban, lima laisal jadid. Pakon, ya Allah, nyang barô lôn jok? Andai nyang barô lôn jok, sungguh sangat besar pahalaku pada hari ini, ya Allah. Nyan keulebihan geupeudeuh lé Allah watée sakaratul maut. Kebaikan kita perbuat lam dunia ini mandum dinampakkan nantinya oleh Allah Subhanahu wa Taala. Yang kedua, lima laisal ba'id, apa itu, ya Rasul? Nabi menjawab, "Wahai istri Sya'ban, suami gata bak saboh uroe neuba ureuëng buta. Bak saboh uroe geutanyoe ureuëng buta nyan neujak u bireuen. Geuba gobnyan éh teupi manée hana trok bireuen. Catatan ureuëng buta sikara u nyan deuh watée sakaratul maut. Sehingga iteubiet lam babah Sya'ban, lima laisal ba'id. Pakon, ya Allah, han trok bak jiôh bacut treuk lôn ba? Andai jiôh bacut treuk lôn ba, sungguh sangat besar pahalaku pada hari ini, ya Allah." Menyesal. Nyang keulhée, lima laisal qulub. Istri Sya'ban watée nyan teungoh neupajoh kueh, trok ureuëng deuk, neujok siblah, siblah neupajoh keudroe. Teuingat lam até Sya'ban, "Ya Allah, pakon han mandum lôn jok? Andai mandum lôn jok, sungguh sangat besar pahalaku pada hari ini, ya Allah." Menyesal di hadapan Allah. Meunan geutanyoe na bék menyesal, na keuseumpatan umu geubri lé Allah. Persiapkan amal untuk tawoe singoh kepada Allah, tobat kepada Allah. Allah akan mengampuninya sebesar apapun dosa, kecuali syirik dan murtad kita kepada Allah Subhanahu wa Taala. Hablum minallah, hubungan dengan Allah, tobat kepada Allah. Hablum minannas, hubungan dengan manusia, lakée meuáh bak manusia. Kadang-kadang dengan orang tuanya kita durhakai, nyoe dosa yang sangat besar. Woe bak ureuëng chik, nyang lakée meuáh. Oma teungku, lôn hana lé ureuëng chik ban cara, neujak bak kubu. Man teungku jeuet tajak bak kubu, pakon ka han jeuet. Peue takheun teungku? Neukheun Yasin meulhée ka trok neunek ureuëng chik nyan. Teungku, lôn han jeuet lôn Yasin. Neukheun Kulhu meusikureueng ka trok neunek ureuëng chik nyan. Teungku, lôn han jeuet lôn Kulhu. Neukheun Fatihah meusiga trok neunek ureuëng chik nyan. Teungku, lôn han jeuet lôn Fatihah. Niutak droe nyoe keudeh bak geulanteue. Hai Fatihah han jeuet, peue jak udeb inoe meuju-ju mantong. Hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala, semoga peue tanyoe bicarakan bak malam nyoe beujeuet keu amal nyang saleh, beujeuet keu ibadat teuh, tapuwoe singoh tawoe kepada Allah Subhanahu wa Taala. Inilah yang bisa saya sampaikan. Mohon maaf atas segala perhatian. Untuk memberkati acara geutanyoe, mari berdoa kepada Allah Subhanahu wa Taala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحينا بالإيمان وأمتنا بالإيمان واحشرنا بالإيمان وأدخلنا الجنة مع الإيمان. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل جمعنا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Inilah yang bisa saya sampaikan. Mohon maaf atas segala perhatian. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.